maju, maju. Bawa duit. Bawa duit. Aduh. Mana ada gorengan ya? Ada gorengan di mana? Depan itu kayaknya. Iya. satu kata, Bos. Dari situ, ya. Masuk be, dak apo-apo dak? Bawa gorengannyo. Masuk bae, dak apo-apo dak kau tu. Hah? 88. 88, iyo. Hah? 4 ton, 4 ton, 8 ton datang. Sampai teko tapi? Iyo. Bagian-bagian. Kau Jambi ya? Iyo, Jambi. Dak apo-apo. Penting enak. Minyaknyo rada ireng. Iyo. Ini sopirnya, guys. Satu kata, Om. Dak ada kata-kata, Om. Lelah ini. Mantap. Dak perlu kata-kata, yang penting solidaritas nyata. Au. Ini gorengan kapan ini? Dak tahu nian aku. Kok dingin? Tadi siang dak? Kau beli mano? Entah. Kalau di oven. Siang tadi. Aku nak nyandek pas jalannyo.